Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюн сизге радиону фондундан Шамалланы Медиха хазырлагъан «Къасайланы Османны эки анасы» деген очеркин беребиз. Джашау джолум ары-бери эсе да, сени бла бирге тура джюрегим. Кюндюз угъай, кече джукъу арамда, санга саулукъ, эсенлик тилегим. Кюндюз угъай, кече джукъу арамда, санга саулукъ, эсенлик тилегим. Чачынгдагъы акъ тюклени кёбюсюн мени къайгъым чыгъаргъанын билеме. Къарт тиширыу, мен эслесем орамда, анады деб артыкъ сыйлы кёреме. Адет алайды. Балала аналагъа саулукъ, узакъ ёмюр излейле. Балаларына анала да насыплы болугъуз, илинмек къыйынлыкъладан сакъланыгъыз дегенлей джашайдыла. Джашау а адамны бир къууандырады, бир-бирде уа къыйнагъан да этеди. Биз саулай Совет Союзгъа атын джигитлиги бла айтдыргъан батыр таулу джашны анасы Къасайланы Хабибни юйюне келдик. «Келигиз, ичкери киригиз», — деб, джылы ышарыб бизге къарады. Джумушакъ кёзледе ананы не эсе да терен бушуу болгъаны танылады. Амма «Не эте турасыз? Саулугъугъуз къалайды?» — дегенликде, «Бек тынч-эсен турама, балам», — деди, неге эсе да хысыныб. «Джаш джылларыбыз ётген элле быллай джашауда», — деб, бизни тёрге олтуртургъа къатапа тышлары бла джабагъы джастыкъланы бир-бири юсюне салды. «Олтуругъуз, джанларым. Былай къызгъа отха бир къара дейим да», — тири атлаб арбазгъа чыкъды. «Джаш джылларым ётген эдиле быллай, бу сейирлик джашауда», — деб, ол бош айтмады, дедим нёгериме. Къарангы, зорлукъ дунияда не игилик кёргенди дейсе таулу тиширыу. Борлакъланы Тохтарны «Ананы сёзю» деген назмусунда айтханы эсиме тюшдю. «Сен кёргенмисе къанлы ёмюрню, сен сынагъанмыса ана ачыуун? Мен чайнагъанма кюлню, кёмюрню, сынагъанма эскиликни ууун. Къара ёмюрде джашлыгъыбыз богъанды къарангы кече, керилмегенди бизни къашларыбыз, зоргъа болмагъанды ёлче». Бюгюн Совет Союзну джигити Къасайланы Османны анасы Хаби эки-юч сёз бла аны айтады. Биз алай эте тургъанлай, Хаби дагъыда кирди. 92 джыл богъан тиширыуда быллай бир тирилик да къайдан барды дериксе. 11 сабийни ёсдюргенди ана. Аталары эртде ауушса да, къралны болушлугъу бла джашлары, къызлары джашауда тыйыншлы орун алгъанла. Ала да бирери бирер толу юйдеги болуб джашайла. Хаби, къызла, джашла былайда джашаймыдыла дегенликде, хо, ала уа былайда эдиле. Османым къалды узакъда. Белоруссияны чегетлери ата юй болдула анга къыйын заманлада. Ол белорус тиширыугъа таза ана джюрекден разыма, джан ачысында да партизанла бла ол богъандыла къатында, деб бизге къарады. Джюрегинде ачы джара таймаздан джангыргъанлай турады. Ол сёзюн бошагъанында: «Хаби, Османны юйде заманындан, сабий джылларындан бир хапар айтсагъыз а», — дедик. Сюйюмлю, хурметли ана, кёзлеринде джыламукъла ойнай, къызына къарады. Османны эгечи Шахи башлады ушагъын. Юйню ичинде ойнаргъа шиндикни, немени, неме этиб, шкок атаргъа юренген. Терек салыргъа сюе эди, гитче заманында чыбыкъланы кесиб келиб, терекле тизе эди. Ол серенлени, къайдам, Школгъа джангы джюрюб башлагъанлай огъунакъгъа кесиб тебреб, тёппе-тёгерегине бачхабызны серен салды. Андан сора терекле, бу сеники, бу меники, бу Айшатныкъы деб, атаб-атаб терекле салды. Не айтайым, джаны-тини армия. Ма гитчечик болуб, биз да ёсдюк бирге. Армиядан башха Апполаны Хасан деб бирини книгасын окъуй эди, сора Пушкинни окъуй эди, былай гитче-гитче книгачыкъланы дженгине сугъуб айлана эди. Ансы башха хапар айтмай эди. Неге эсе да Шара, Хабий да сёзге къошулду. Бир кийиз юй излей бездим, табмадым. Бахардым, кетде кепияйгъа дедим да. Ариги уруб, джау да тюшюрюб алыб кетген. Не, ким келтирген эди аны? Къартлагъа. Джер джерден тейиб. Анга ал да кет, мынга ал да кет, анга ал да кет. Сора созам, анга чатыр, анга бир. Табигъатха сюймеклик, инджилген джаннга джазыкъсынмакълыкъ гитчеликден огъуна джюрегине сингнген эди Османны. Аны бла бирге джукъдан къоркъа билмеген, къарыулу, кючлю адам болады ол. Бир джолда къатларында тюкеннге от тюшеди. Джаннган отха тюшюб, хар нени къутхаргъаныны юсюнден Хабий былай хапар айтады. Иерге джанамадым. Эшитген адамла къычырдыла. Сора бар, иери тюшюрме, бар, кет дегенни айтдым да, къычырадым аны. Ай, не сакълаб туралла, тюшгенди да, деди да. Сора, не айтады, не айтады, деди. Секириб туруб, ёлюб къалгъан. Сора былай тюшсенг, ташдан къат эди, къат эди немелери, аякълары. Чукълатды, ары тюшюб кетди да. Сора джыладым. Ол кюйдюрдюгюз, атдыгъыз, кетген тургъанла, дедим да. Сора милиционерле да. Ары тюшюб кетди да, атды, сапын болгъанны барын атды. Къазауатха баргъынчы, къазауат. Суугъа тюшюб кетди, сора кёбдю сууда чыкъмай. Сора ёлюбмю къалды экен дедим да. Сора былай булгъана, булгъана, булгъана кетди. Эки агъачны былай бир-бирине былай уруб, миниб чыкъды. Ёсе эди таулу джашчыкъ ананы джылыуунда. Анасыны сютю бла кирген эди аны джюрегине таза сюймеклик хар неге бирча. Тауларны къойнунда буугъан эди бёгет джюрекли, джигит, тири джаш. Анасына сюймекликни сакълай, таза джюрекден разылыгъын ол билдиргенлей тургъанды къуру да. Мени сен юретген эдинг тилчини, хыйлачыны да сюймезге, кишиге да кечмезге джалгъан дауну, не терсликни башын сылаб иймезге. Къарыусузгъа, ёксюзге болушургъа сен юретгенсе эрлеге ушаргъа, керти сёзлю, тюз иннетли болургъа, тюзлюк ючюн кюрешгенлей джашаргъа. Бюгюн менде таукеллик, чыдам, къарыу бар эселе, не башха эрлик шартла, аланы сютюнг бла бердинг барын, ата джуртума айнытханды артда. Ким биледи, къалай болур эди аны джазыуу, немца фашистле сорусуз кирмеселе сюйген ата джуртубузгъа. Ма ол къарангы кюнледе айырылдыла аналадан балала. Боран джетиб къушну баласын алыб кетгенча, уруш алыб кетген ананы джашын, джагъада къарт тал терекни къырпакъ акъ этгенча, бушуу акъ этгенди солдат ананы башын. Османнга да керек болду кетерге джаула бла сермеширге. Иги бол, ашхы бол, джигит бол, деб ашырды Хабий джашын. Аузу, келиб къалырса, балачыкъ, къолума дегенликге, энди кёрюрмеми, кёрмезмеми деб, джюреги гыб-гыб эте, ызындан къараб турду. Кёб джылланы сакълады ана баласын. Алай а. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур эди джазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да джюрек джарсыуум? къарап, мен ант этгенем, душманнга джау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди джерге, барса да аджал биргеме. Юйде джангызлай къалгъан анала кёпдюле бизни элледе. Сен от киргизмей къалма орамда, сау къайтханлагъа термиле. Кими ишингде джангыз олтуруп, джылама, мени эсгере. Ата джурт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай тас керде. Тапхан анасы тюшюреди эсине баласыны юйде заманын, тансыкълайды аны хар этген затын. Къуру ол тюлдю Османны атын багъалатып айтхан, аны аты сагъынылгъан заманда джангыдан къозгъалып, «Балам!» деп ахсыннган. Барды аны дагъыда бир анасы. Тынгылачыгъыз, ол баласыны къаллай кюнлерин тюшюреди эсине. Ол эсин джыйып кёзлерин ачханында, сюйген тауларын кёрмеди. Сабий кюнлеринден огъунакъ багъалы таулары узакъда, Къарачайда къалгъандыла. Джер юйчюкню гитче терезечигинден Белоруссияны кёгю кёрюнеди. Нызы терекни бутакъчыкълары терезени къагъалла. Тюшюндеча, эртдеден таныгъан багъалы бет кёз туурасында кёрюнеди. Башыны тюбюнде джумушакъ ана къолну сезеди. Богъан къарыуун джыйып, 3 джылдан бери айтыучусуча: «Анам», — деди. Вот и встретился мать и мать. И 3 года звал мамы. А я иду, он идёт голодный. Идёт с Абрамовым. А голодные, тощие. А у меня хлеб и сало есть, и капусты немножко. Встречается цыганок, что ли, или как. Деп хапар айтады Османны экинчи анасы Наумович Фёкла Михайловна. Алайды, тюбегенлей «анам, анам» деп башлагъан эди. 3 джыл «анам» дегенлей турду. Бара тургъанлайыма, Абрамов бла ол келе тура эди. Мени уа ётмегим, бир кесек къобустачыгъым бар эди. Чыган джашчыкъды деп тура эдим. «Джашчыкъла, джанчыкъларым, магъыз, бир кесекчик ашагъыз, ач болурсуз, къоркъмагъыз, келигиз», — дедим. Келип, ол мени къатыма къысылды. Мен аны къучакъладым, башын салып, баламы къысханча кёкюрегиме къысдым. Чужой человек, подумайте. И надо так, бедный, привык, что родная мать, мамочка миленькая, родненькая, любенькая моя. Бек сюйгенди Осман да къыйын кюнледе анга аналыкъ этген белорус тиширыуну. Фёкла Михайловна Наумович бу сагъатда 78 джылгъа келгенди. Могилёв областда Угольщина элде джашайды. Совет Союзну джигити, къарачай джаш Къасайланы Османны юсюнден бек къыйналып хапар айтады. Алай а, анадан иги ким биледи баласыны халисин? Анадан иги ким айтыр джигит Османны хапарын? Солдатны къыйын кюнлеринде кёп кере болушханды хурметли тиширыу. 1941 джылны исси джайы къыздыра эди. Джерде, кёкде да бирча исси эди. Бизникиле артха джанлап бара элле. Фёкла Михайловна асыры къыйналгъандан, къалай этерге билмей эди. «Мындан ары къалай джашагъын, кесибизникиле бла кетип нек къалмадын?» — деп тургъанлай, чегетде эки красноармеец джашха тюбеди. «Бизникиле къайтдыла болурламы? Къуру экеулен некдиле сора?» — деген сагъышла джюрегине келе, солдатланы алларына гузаба атлады. Ашатды, ичирди. Осман бла тенги Михаил ашамагъанлы кёп кюн богъан эди. Ала кюн чыкъгъан джанына кесибизникилени бир тапсакъ деб бара элле. Фёкла Михайловна былагъа амалсыз болушургъа керекди, ансы джауланы къолларына тюшюб къалыргъа боллукъдула деб, тёгерегине къарады. Огъай, элде къалыргъа боллукъ тюлдюле. Чегетде джер юйчюк этгенден сора башха амал къалмагъан эди. Фёкла Михайловнаны атасы, анасы, джууукълары чегетде юйчюк этерге болушдула. Къасайланы Осман бла Абрамов Михаил ары джарашдыла. Фёкла Михайловна уа таймаздан хар кимден джашыртын алагъа азыкъ ташыучан эди. Бир джолда уа келгенинде Осман сууукъдан къалтырай тура эди. Аны да тюшюреди эсине Фёкла Михайловна. Он совсем одним кителём летним. Летний китель, я говорю, военный. А зима была? Зима, я свой полушубочек сделала, а я, говорю, китель надела и кухвалечку. И в этом кителе я до самого... Юсю бек аман эди. Джай кийген кийимчиги бла. Мен аны алай кёргенлей, къысха тончугъум бар эди, тешиб Османнга кийдирдим. Кесим а аны кительчигин юсюне кийдим да, фуфайкачыкъны да къапладым. Ол китель бла бек кёб айландым, деди Фёкла Михайловна. Джангы джылдан сора Клиновкадан джауланы къыстагъанларында мен да кийиндим, деб ахсынады къарачай джашны кёб къыйынлыкъладан сакълагъан ана. Осман бир кесек иги болгъанлай, Абрамов бла ол Белынич районда биринчи партизан отрядны къурайдыла. Анга орус джаш Михаил Абрамов, украинлы Кирилл Митриенко, белорус тиширыу Наумович Фёкла Михайловна, къарачай джаш Къасайланы Осман, азербайджанлы Фитали Шахалы Асульган кирдиле. Отрядха командирге Михаил Абрамовну, комиссаргъа Къасайланы Османны сайладыла. Алай а, 1942 джыл джаула бла къаты сермешиуде Михаил Абрамов ауур джаралы болуб джан берди. Отрядха командирлик этерге Османнга керек болду. Дженгил заманны ичинде отряд ёсе-ёсе полк болду. Могилёвщинада бу полкну этген джигитлигини юсюнден сейир хапарла айтыладыла. Немчала отдан къоркъгъанча къоркъа эдиле партизанладан. Джигитле джауну 27 гарнизонун, 4000-ден да аслам немча солдат бла офицерни къурутхандыла. Къазауат бара тургъан джерге болушлукъгъа неда Германиягъа баргъан 28 поездни вагонларыны ичинде адамлары, саууту, ашарыгъы бла темир джолдан чыгъарыб, джаугъа джарамазча этгендиле. Хар ишде Фёкла Михайловна Османны биргесине эди. Гитлерни эгер итлери аны атасын, анасын, эгечинден, къарнашындан туугъан тёртеуленни уллу къыйынлыкъла джетдириб ёлтюргендиле. Ана уа кюн сайын джигитлик эте эди, къоркъмай эди, турмай эди джукъдан артха. Уллу окъуу да болмагъан белорус элли тиширыуда аллай бир таукеллик, джигитлик да къалай бар эди? Аны ол заманда этген ишлери уллу правительство саугъа Къызыл Джулдуз орден бла чертилгенди. Бу сагъатда уа Фёкла Михайловна кёб затны тюшюреди эсине. И донесли немцам, что здесь партизаны находятся. Вот они однажды в воскресенье едут утром. Я подошла, Осман, Миша, Рустанча, нас же окружили уже немцы. Сейчас хлопцы ружьё. Джашла эрлай секириб туруб, сауутларын къолларына алдыла. Мен да шкукну алдым. Барыбыз да сермешиуге хазыр болдукъ. Бизге келе тургъанла 33 адам бар эдиле. Къалгъанла да чегетни тёгерегин къуршаулагъан элле. Биз атыб тебиредик. Джашла алай къазауат этдиле, ол 33 адамны барын шындыкъ этдиле. Бизникиледен да джетеулен ёлген эди, деб, кёзлеринде джыламукъларын сюртдю. Мен да джаралы богъан эдим. Сау 3 айны чегетден чыкъмай турдум. Артда биягъы эллеге айлана тебирегенимде, бир кере андан да ауур джаралы болдум. Чачым, инбашым кюйюб, сыртымда да уллу джарала, деб хапар айтады Фёкла Михайловна. Ол кёзюуде къарт ананы Османны кёрсе, бети джарый эди. Османны джылы сёзлери анга кюч бере элле. Хар джолда мени кёргенлей ышарыб, «Анам, салам», — деучен эди. Мен да, «Джашчыгъым, салам», — деб, экибиз да саламлаша эдик. Сора эрлай атындан тюшюб, На плечи трах-трах коня поднимет. Ей-богу, ой, я конь мученый был. Мама, смотри, трах, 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 трах коня. Я говорю, ну, сынок, силен, молодец. Я довольна, сынок, такой. Деб, Фёкла Михайловна Османны къарыулу богъаныны, кючюн кёргюзтюб, белорус ананы къууандыргъаныны юсюнден хапар айтады. Ой, мужественный, напролом, в атаку идёт один, нехай их там будет 20 человек, всё равно его победа. Алай а, Могилёв областны джауладан ариуларгъа 3 ай къалыб, Уллу сермешиуде джауну сууукъ огъу Османны деу джюрегине тийди. Что могла для них, всё делала и берегла, как сумела. Ну что ж делать, если его поранило? Къарыуму аямадым, къолумдан келгенни этдим. Алай а, нетген, джарасы ауур эди. Моя же мама родная, она же не знает, что я уже умираю. Ну хорошо, что вторая моя мать со мной, и я этим остался доволен. Джатып тургъанлайына къатына баргъанымда, анам, тапхан анам къатымда болмагъанлыкъгъа, экинчи анам, сен биргемесе, деди. Къолларымы башыны тюбюне салдым. Къалай джумушакъды къолунг, деп, сора джашлагъа айланып, анамы былайдан кетеригиз, джыламасын, деди. Айтханын этип, бир джанына турдум. Кёп турмай, джан берди Лачин, деп, джыламукъларын сюрте хапар айтады Фёкла Михайловна. Бу сагъатда да аны юйюнде эм сыйлы джерде Османны уллу сураты тагъылып турады. Бу суратны Фёкла Михайловна партизан отряддан келтирген эди. Анда бир художник салгъан эди аны сюйген командирини суратын. И мечтаю, так и думаю, что он живой. Вот точно живой. Къарайма да, хаман сауду дегенлей турама. Сау заманында да ма алай ышара эди. Лисичде анга эсгертме салгъан заманда мен райкомгъа да бардым. Осман мени тереземден кёрюнюп турурча салыгъыз деп тилеген эдим. Аны къабыл этдиле. Энди уа хар эртден сайын тургъанлайыма ары къарайма, дейди. Унутмайды белорус халкъ таулу джашны. Джигитни туугъан джеринде уа бизни Осман деп багъалатып атын айтадыла. Халкъы махтанады, сыйын кёреди аны. Османны сабий джаш джыллары ётген тау ёзеннге киргенлей, аны ёхтем тюрсюню кёз аллынга сюеледи. Талай метр узунлугъу болгъан уллу эсгертмени элчиле кеслери ишлетгендиле. Хурзукда орто школ аны атын джюрютеди. Шахарлада, ариу орамлада Къасайланы Османны аты бла айтыладыла. Джетген кюнде халкъынг ючюн тутушда, къоркъуу келмей сени тулпар эсинге. Къызыл байракъ джол кёргюзген урушда, къарачай джаш деп айтырбыз кесинге. Джигит бол деп ашыргъан эди анасы Османны къазауатха. Толтурду джигит джаш анасыны аманатын. Юйде анасы юйретген ариу къылыкъла сакъландыла анда ёлгюнчюге дери. Таукеллик, джигитлик, артына тура билмегенлик болдула аны нёгери. Кючюн, къарыуун, джигитлигин да танытды ол джаула бла сермешиуледе. Сен джан бердинг, аман болуп антынга. Партизанла къабырынгы къаздыла, кесинг кибик батырланы ичинде. Ол къабыргъа джюреклерин салдыла. Сёз бердиле тюз болургъа ишинге. Могилёвгъа делегатла келелле, къабырынга гокка хазла салыргъа. Мермер ташда суратынгы кёрелле, къарайдыла сен тынчайгъан къабыргъа. Къасайланы чегет туугъан асманны ёхтемлиги жырланады таулада. Халкъы ючюн жанын берген асманны ёмюрледе аты жашар саулада. Сиз радиону фондундан Шамалланы Медиха хазырлагъан «Къасайланы Османны эки анасы» деген бериуге тынгыладыгъыз. Муну бла къарачай тилде бюгюннгю бериулерибизни тамамлайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы жамагъат.